Xov tooj iPhone yog hais tias thaum nws zoo li no lawm. Koj los mus kov ces nws tawm li no xwb na, ok, nws tawm li no lawm xwb. Nws ho hais lus thiab nws ua lub voj voog li no rau koj lawm xwb na. Nyob hauv xov tooj iPhone no thaum zoo no lawm no ces peb los mus kho li no xwb. Koj los mus rau hauv settings na, koj los mus rau hauv kav tab qhaj no yom, koj los taum ib lwm rau. Koj nias ib lwm tas no ces txhais tau hais tias koj los xaiv rau qhov no lawm. Thaum koj los mus select los yog hais tias koj los mus xaiv tau li no lawm no ces tom qab ntawd na, koj yuav tsum tau nias ob teg nram nrawm na, nias nram nrawm ob teg yom, ok. Ces koj los txog rau hauv no. Thaum los txog rau hauv settings hauv no lawm no ces koj txav los hauv qab na, koj yuav tsum tau siv peb tug ntiv tes yom, coj los mus swb thiaj li tau na. Swb los hauv qab no, ok, swb los rau hauv qab no. Koj los kom tau rau qab no na, ntawm qhov lawv sau hais tias accessibility ne yom, ntawm qhov lawv ua tus nyuam ab Hmoob uas lub icon xim xiav xiav sab tod na, koj yuav tsum los kom laib rau qhov no na, ok. Ces koj los nias rau qhov no tag na, ok. Thaum koj los nias tau li no tag lawm no ces koj mam li los nias ob zaug na, nias nram nrawm ua ke na, nkag mus rau hauv no, ok. Thaum los txog rau hauv no lawm no ces koj yuav pom qhov no na, ntawm qhov lawv sau hais tias voice over no yom, ces koj nias mus rau hauv no, koj rov qab los nias ob teg nram nrawm dua thiab na, ok. Txog rau hauv no, ces koj yuav pom ntawm qhov uas kab ntsuab ntsuab sab xis ntawm no na, koj los muab qhov no piv na, ok, koj los muab qhov no piv yom, ces nias nram nrawm ob teg na, ok, thiaj li tau na. Ces nws yuav piv lawm. Qhov no yog qhov koj los muab nws turn off los ces koj muab nws kaw na, ces nws yuav laib lawm na. Ces tam sim no peb yuav kov tau pom kab tib yom, tsis muaj teeb meem lawm, koj yuav kov li cas los tau, nws tsis hais lus thiab nws tsis ua lub voj voog pas tag rau koj na, ok. Koj yuav kov li cas los laib lawm, ces tau pom kab tib li qub, qhov no tsis muaj teeb meem na, ok. Ces koj kho li no xwb na ces yeej tau lawm, yeej laib lawm na, yeej siv tau li qub lawm yom. Ces ntawm no kuj yog qhov tias peb los kho thaum hais tias yus lub xov tooj iPhone nws hais lus na, thiab nws tawm li ntawd xwb yuav kho li cas. Ces thaum zoo li no ces peb los kho li qhov uas kuv qhia no xwb yeej tau lawm, yeej laib lawm na. Ces nyob li ntawm hnub no kuv TC tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau, nyob zoo nej sawv daws.